Liatin. Ini main aja lu sama cewek. Apa sih lah? Warna merah itu. Dia tuh itu pakai baju sama. Dikasih main aja. Saya masih bertahan, Bang. Push. Push, push, push. Push, push, push. Go, go. Lu kalau ngangkut bener lagi tambahin lagi. Orang kalau minum yang benar. Iya. Panas banget. Gue minta kopi, kopinya habis, tinggal air panas. Baik kalau begitu, saya dari Komet Barat mengucapkan selamat Pilar. Selamat Pilar.